The report as it is will be an important reference for future generations. The COVID-19 country report series, therefore, records the storyline and broad understanding of how South Africa has managed, responded to, and curtailed the negative effects of the pandemic. Umphathiswa kwiofisi yobongameli umnumzana Mondli Gungubele uthi kubalulekile ukuba urhulumente akwazi ukuphonononga umsebenzi wenzileyo ukuze akwazi ukuphucula apho kubekho impazamo khona alungele ukujongana neemeko zentlekele nakwilixa elizayo. In the midst of the first edition of the country report, therefore, makes an important contribution by providing a descriptive analysis based on the information available at the time. Secondly, it is important that we pick up lessons from our collective experiences to improve things going forward. It is through learning that we can sharpen our focus in enhancing the capability of the state to deal with outbreaks and other forms of disaster going forward. Lo mphathiswa uthi ayingorhulumente kuphela uza kuxhamla equlunqweni kwale ngxelo kodwa neengcali zezempilo zizawukwazi ukuyisebenzisa noluntu ngokubanzi. Analysis proceeded. Various actors improved their understanding of the pandemic, and in the same way, lessons were being drawn, fitting into the relevant decision-making processes and helping to improve the response measures. The first edition of the report that we are launching today has reference period of up to March 2021, basically covering the first and second waves of the pandemic. Ukanti le ngxelo yeCOVID-19 iqulethe iinkcukacha zokusebenza kukarhulumente ukukhawulelana neCOVID-19 neenzame zokunciphisa ulwamvila lwalo bhubhane susela ugaleleka kwalo bhubhane kwelilizwe uyokutsho ngoMatshi wonyaka ophelileyo. Umnumzana Mondli Gungubele uvakalise ukuba lusaqhuba uphando kwaye kuza kuveliswa nengxelo yesibini nanjengoko ubukhulu becala lengxelo yokuqala ineenkcukacha ngomsinga wokuqala nowesibini weCOVID-19. Kwiindaba zeSABC ndingnobathembu Zanzi.